Хайырлы сағатта, жамағат! Сәлем, сәлем, достар! Эфирда бал сәлемкі тапшыруы һәм мин Байбулат. Мин Айза. Шулай тірі біз тапшыруымызны біргәләшіп башлайбыз! Мына тапшыруымызның қағидалары бойынша біз енді бір қатнашушыбыз білән сау болашарға мәжбүрбіз. Билене хәйерлене, син бүген кетіп баратан түшіп қаласың. Сені яңа жырларың білән әлі алға табада күтіп қалабыз, шыңа күрә кәйіпіңі түшірмә, яме? Айза, хәзер бит менә яңа жүрішімізді қарша алар вақыт келіп жетті. Ура, бізде премьера! Қарша аламыз! Тауғы жүрші бұс Найля Славина. Мәне мен қалса Найля Славинаның тауышы Илмира Калимулинаны қабілән бек яқшы тұры келіп тұра шылай бет. Әйе, мен қалса бұл бек матур дуэт. Мәне шушы матур дуэтіні қазір біргәләшіп, қарап кетек әлі ихтибарларымызны экранларға юнәлтек. Басқа әзімізді үссір бар гүлдер Екіректі сүзді әйтсін жүрдәділдер Бір елмайу жетті құя шықсын үшін Ені
нәшеде болсын жанға яқын кіші. Язлар бара бәр жине. Язлар солқынар кетер үзлер. Ол хәр шақ бізді үзмәр. Үмітті үзмәр. Yazlar böylelikte şimdi salkınlarına Salkınlarına Bürülerde ümit tamam deyip duran Yaktı yüreklerge muhtaş bugün dünya Gürlevikler ona şirinin bitin yuva Sabı yava salar yaratını duya Күңілерді әлі үзілмеген әмі Мәхәбәтті сақлық жылымызға түрі Язлар бары бір жетер Язлар салқынар кетер Әзлер ұл әр шақ бізді Әзмәр Yazlar bara bir jeter Yazlar salkınlar gider Izler ul her şak bizde Izmer ümit Айза, мына сен астерик деп айтам, қазір біздің бір түгел, екі дуэт болашақ. Неше көлі ол? Ну, мына жылай, Әмине, Мәдине, Айдар, Алмаз. Вот шәп! Шәп болмайшасын, шындай шәп жырны, шындай шәп шығышыны қазір біргәләшіп қарап кетебіз. Сіз де иқтибарларына экранларға юнәлтіңіз әлі. Let it go, let it go, let it go,
Алия белән дәвам итәбез алга таба тапшыруыбызны. Алия Туфатуллинның иң яраткан җырчысы ул Азат Фазлыев. Азат Фазлыев икән аның яраткан җырчысы ишеттегезме? Шуңа күрә ике дә уйламыйча алып итәле Азат абыйсы белән дуэт та җырлый. Менә хәзер әлеге дуэтны бергәләшеп карап китәбез. Иктибар экраннарга! Исәнмесез? Чилгеп чилкәннәремә, ишәм синең яныңа, яныңа. Чилгә, буранда димим, бернәрсәдә тотмый юлларымда. Йөрәк, сөйрәк тулган, ишәм синең, синең яннарыңа. Чилгә, буранда димим, бернәрсәдә тотмый юлларымда. Йөрәк, сөйрәк тулган, Яғымлы қарашларым иркәләп Яратқан ерәкләр хик-шиксіз қауышшалар Мәхәбәткә юк бит ұлы киртәләр Жилдә, бұранда демим, бірнәсәдә тұтмай юлларымға Ерәк, сүйрәк тұлған, ұшам сенің, сенің янарыңа Жилдә, Hey, Jack!
tepin işek olsa da bir kedi balınız yarılardı. Şiirde, buranda değil, bir nesede tutmuyor arında. Yürek siyuge tulgan, ışam sine sine yanarına. Şiirde, buranda değil, bir nesede tutmuyor arında. Шираттағы резидентіпіз Ясмина Гарипова. Ясмина о емле түркімен білен жүрлі. Емле түркімі білен жүрлі, әлі емле түркімі білен бік емле жүр башқаралар алар. Әлігі жүр енді көпләрігізге бік таныш. Тавыш бірігіз тыңлы біз қарайбыз. Әм әлбәттә қушылып жүрліміз. Айза, менә син Илнат абың Фархулин белән бер сәхнәдә җырлар идеңме? Әйе, әлбәттә. Әлбәттә, менә Little Star төркемендә нәкъ шул хакта хыялланган һәм хыяллары чынга ашкан. Ни өчен? Чөнки алар Илнат абыйлары белән бер сәхнәдә җырлыйлар һәм инде мин сиңа әйтим, бик шәп килеп чыккан. Менә сез дә әйдәгез әле, карап китегез әле. Кайтып килик, кайтып килик.
birge. Hayırlı gençler. Bedenim olana şey şekillerine şeyim bağla. Yolda sallarına kıyas ayına bunu kartladım. Aşam payına gidem en gelsin yanına. Başına yer gidem baba senin alda. Selametlikten, isenlikten ayırmasın bir ikisi degen. Enkeyler, sizin alda başlayayım. Bütün bulhan çiçeklerini yiyip alıp yıldızlarla, kuyaş ayla koha tutup aşık kaydırdım enkeysinin yanına. Başına yetkidim baba senin alda. Enkeyimin bitişleri uber idim. Yürüp kayıtıp kuşağına kere idim. Rahmet kızım. Niftekamsk şəhərinin alqışlı gəli. Başqırıstandan kilgən balalar. Ең шәп хит парадыбызны біз алуға табайдыға мейтәбіз. Айзыға келіп жеттік. Айзы, әйтәлі мұна, сен каникулларда нәрсе шыларға жиынасың? Мен ауылыға қайтам. Ауылға қайтасыңдыр енді әлбәттә, шоңа күрә сен теге маңнар қайтсын ауылға деген жырында башқарасыңдыр әлеймі? Әйе, әлі менің ең яратқан жыршы ол Айдар абай Галимов. Һәм сіз бит аның белән бергәләшіп дуэт жырлыйсыз. Әкімнәр әлі күрмәгән, мына иғтибар экраннарға. Kaydasın ey duram Allah ile
Әмине эстрадабызның шәп егетләре белән бик шәп җыр башкара қойыннарым деп атала әлеге җыр инде сезгә дә бик таныштыр шушы җыр шуңа күрә хәзерлекдәге зәле бер гәләшеп карап китек аларның чыгышларын Ышаса табыш бирегез
Зәхрә Усманова булачак. Менә бик беләсең килсә, Зөхрәнең Гәрәбә түймәләр дип аталган җырына төшерелгән клип бик күпләрнең күңеленә хуш килде. Вау! Менә хәзер вау шул, әлбәттә вау. Ә сез күрмәгән булсагыз, хәзер күреп китегез. Менә хәзер барлык игътибарларны экраннарга юнәлтик тә, анда кемне? Зөхрә Усманованы күрик. Дуслар, без дәвам итәбез. Нәкъ шулай менә безнең җырчыларыбызның язмышларын сез хәл итәсез, үзегезнең тавышларыгызны бирегез, ә беләсезме кая биреп була? Хәзер Айза аңлата. TMTV татар сайтына. Менә нәкъ шунда керәсез дә тавыш бирәсез. Ә без чиратагы җырны, чиратагы клипны карап китик әле.
Suzel jirge kuzumdum da bir uyanan Sanguy bolat isle vajeblenip isim gitti pari Kilip uvan edip bana indi kumanan Min koşukman susun en yıkışkan Min koşukman yaktı dünyaga Çıksız yıldaş var meybet duvardan Min koşukman susun kış elergen Min koşukman yoktu dünyada Достар, ең біріншілерден болып шоу-бизнес жаңалықларын білесігіз келсе, фото-видеолар көресігіз келсе, TMTV каналының социаль шетеліне жазылыңыз. Біз сізді барығызды да күтеміз. Айдағыз әлі бүгінгі шәп шығышларына тағын бір қат іске түшірейік. Иқтибар экранарға! Yazlar bara bir jiter yazlar salkınlar gider Ömer'e gez bulsun Ömer'e gez bulsun Ömer'e gez bulsun nefretler nefrete gez bulsun nefrete gez bulsun nefrete gez bulsun Ömer'ler Yeşil elimini sağlığa
Әні ғазизау дәвам еті. Мұны Раяның жүрі бік көплерінің көңілі құш келген бүтін көңіл қылларын тибіретірлік жүр әм клип тибатыларыны бік білесін келсе Айза. Әгер де енді сізге даршы екен, тауышларығызын жәлемегіз, ә қазір біз... Клипінді қарайбыз. Нәқтар шулай үшінді рәхәт тапшыру, ләкін рәхәт әйбір, тәмлі әйбір көп болмайу, әм шоңа көрәйінде біз бүгін сізнің білән келесі ұшырашуларға қатлық деп сау болашып тұрабыз. Демәк, болдық, мен Байбулат. Мен Айза. Әм барығызға да пока! Пока!